Ente baik-baikin tuh orang. Aslinya tuh orang baik sama ente, tapi entenya aja yang songong. Mending kayak gini dah. Ente ketahuan sama tuh orang, pasti jadi bolong. Eh, Kang Kembang. Panci lu, panci. Diem deh ente. Aroma ente tuh bau kembang kuburan baru. Apa dikate deh, Pak? Yang penting ini panci diborong deh. Apa lu kate? Dalaman aneh aja belum diganti 3 kali lebaran. Pak Lur, borong dong, gimana? Aneh belum ada duit. Masa lurah kere banget, lurah yang ono aja beli mulu. Nah, itu kan lurah sono. Kalau aneh kan belum ada duit. Bapak-bapak, kerja ke zaman company. Zaman sekarang itu udah zamannya jualan online. Bener, mau jualan panci, kucing, barang baru, barang second, sampai jualan janji juga ada di situ. Emang ada jual janji? Ya ada, obrol loh malahan. Kalau datang isi paketnya apaan? Ya kosong lah. Ngamber aja itu kan. Babe ente kemana? Lagi ke Amrik. Ya, gayanya ke Amrik. Ye, kagak tahu aja Pak Lurah. Babe aneh di Amrik lagi ikutan pemilihan RT. Sejak kapan di Amrik ada RT? Udah, ente nggak bakal ngerti urusan petinggi. Mending urusin aja tuh Kang Panci, biar cepat pergi kebun maghrib.